Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillahil fattahil alim, alladzi arsyada man istafahu min ibadihi lit-ta'allumi wat-ta'lim, wa ja'alal ilma sababan najati wal fauzi biz-zulfa indal malikil karim. Wassalatu wassalamu ala man arsalahullahu ta'ala mu'alliman wa hadiyan ila siratil mustaqim, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-faizina min ittiba'ihi wa mahabbatihi bil maqamil azim, amma ba'du. Qad nawaina at-ta'alluma wat ta'lim wat tadzakkura wat tadzkir wan naf'a wal intifa' wal ifadata wal istifadah wal hatsa alat tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulih wad da'wah ilallah wad dilala ilal huda ibtigha'a wajhillahi wa mardatihi wa qurbihi subhanahu wa ta'ala. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, para masyayikh, para kiai, wabil khusus dâ' sadhâjâèpon sè molja Hadratal Mukarram Kiai Muhammad Fauzi Hasan Khalil, sè insyaallah bhâkal rabuwâ neng tempat ka'dinto neng tengah-tengah kita bersama, hafizahullah ta'ala wa atalallahu umrahu wa baqa'ahu wa matta'ana bi ulumihi fid daraini, amin. Bân dâ' sadhâjâna para ustad, para ghuru, para seppo, tokoh masyarakat, sè lo' bisa abdhina sebbhut asmaèpon sèttong per sèttong, namong ta' ngorangè dâ' rasa hormat bân rasa ta'zim abdhina kepada ajunan-ajunan sadhâjâ. Ta' loppa dâ' sagenap jajaran aparatur pamarènta, langkong-langkong dâ' Bapak Kapala Dhisa Kotta èngghi, beserta staf-stafèpon, bân dâ' sadhâjâna para hadirin, para hadirat, para mustami'in, para mustami'at, para bapa', para ebhu, wali murid, sè malar moghâ èparèngè barokah sè samporna dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè malar moghâ èparèngè manfaat sè samporna dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè malar moghâ potra-potra ajunan sè èsabâ' èpatoro' neng madrasah ka'dinto èdhâddhiyâghinâ sebagai para potra sè qurrata a'yun, para potra sè bisa macellep atèna orèng seppo, para potra sè bisa mabhunga atèna orèng seppo, para potra sè bisa mabhângghâ atèna orèng seppo. Langkong-langkong bisa dhâddhi para potra, para na'-ana' ghi dhâddhi generasi yang bisa mabhunga, mabhângghâ dâ' ajunan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma. Para rabu sè bhâdhân abdhina molja'aghin, pertama-tama ngèrèng abdhina sareng ajunan sami-sami asokkor asakalangkong ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma è malem mangkèn abdhina sareng ajunan èparèngè nè'mat sè sanget rajâ. Èpastè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa'aghi lèngghi, bisa'aghi pangghi, bisa along-polong, apol-kompol è dhâlem sèttong pangghiyân sè saè, è dhâlem sèttong acara sè saè, è dhâlem sèttong tempat sè saè, sè èsebbhut sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa tempat ka'dinto èlaksana'aghin, ghi, bahwa tempat sè èlaksana'aghin acara pangajiân neng kemma'a bhâi èsebbhut sareng Rasulullah sebagai raudhatun min riyadil jannah, sebagai taman-taman sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adhâbu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dâ' para sahabat, "Idza marartum bi riyadil jannati farta'u." Ketika bâ kabbhi ngalèbâdhi taman-taman sowarghâ, farta'u, maka jhâ' loppa entar. Qalu, "Wa ma riyadul jannati ya Rasulullah?" Para sahabat kènto marèksanè dâ' ajunan Rasulullah. "È ka'dimma ka'dinto taman-taman sowarghâ, wahai Rasulullah? È ka'dimma kennengnganna taman-taman sowarghâ, wahai Rasulullah?" Maka ajâwâb ajunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa sè ènyama'aghi taman-taman sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala neng dhunnya èngghi ka'dinto majlis-majlis dzikir, majlis-majlis pengajian. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Para rabu sè bhâdhân abdhina molja'aghi, acara sè èlèngghi abdhina sareng ajunan è malem mangkèn kènto merupakan acara imtihan, otabâ biyasa èsebbhut sebagai acara haflatul ikhtibar, otabâ bâdâ sè nyebbhut sebagai acara hafla akhiris sanah. Ka'dinto para rabu, meskipun bânnya' judul, bânnya' asma, tapè pada intinya tojjhuwân acara imtihan. Ajunan è malem mangkèn èonjhâng sareng para ustad, èonjhâng sareng para ghuru dâ' tempat ka'dinto, para bapa', para èbhu, wali murid, potra-potraèpon ajunan èmolja'aghi, èpanaè', èpaongghâ dâ' attas panggung, èberri' hadiah, èberri' piala, èberri' piagam, èberri' penghargaan. Ka'dinto tojjhuwânna ponapa para rabu malè ajunan, para bapa', para èbhu, para wali murid, bhunga, senneng, bangga, kemudian asokkor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, neng tengnga jhâman sè serba rosak ka'dinto, neng tengnga jhâman sè bânnya' orèng ka'dinto lo' kennal dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neng tengnga jhâman sè bânnya' orèng lo' kennal pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bânnya' orèng samangkèn ka'dinto lo' ajhâng-bhâjhâng, bahkan lo' onèng kadhi ponapa carana abhâjhâng, kadhi ponapa carana aibâdâ dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, ajunan, para bapa', para èbhu ghi' pagghun èparèngè nè'mat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èdhâddhiyâghi orang-orang terpilih sè èparèngè nè'mat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghi' ghâdhuwân potra-potra sè endâ' ngajhi. Ghâdhuwân potra-potra sè ghellem, sè endâ' ajhâr èlmo aghâmana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto para rabu, meskipun seakan-akan kènto parkara ghâmpang, seakan-akan kènto parkara ènthèng orèng ghâdhuwân ana' maso' dâ' madrasah, tapi pada hakikatnya kènto merupakan sèttong nè'mat yang sangat besar sè èparèngaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè lo' bisa èbâjâr kalabân nè'mat sanapa'a bhâi, sè lo' bisa èbhândhingngaghi sareng pèssè sanapa'a bhâi. Karna ponapa? Abdhina sareng ajunan ka'dinto è jhâman samangkèn odi' neng jhâman yang penuh dengan tantangan, neng jhâman sè bânnya' karosakan. Sè ka'dimma manabi èkèr-pèkkèr para rabu, bisa ghâdhuwân ana' alèm, bisa ghâdhuwân para pottra sè andi' èlmo, bisa ghâdhuwân para pottra sè paham èlmo aghâma, onèng carana ibâdâ dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, è jhâman samangkèn kènto sanget malarat. Jarang sakalè samangkèn kènto na'-kana' ngodâ sè endâ' ajhâr èlmo aghâma. Karna ponapa, para rabu? È jhâman samangkèn ka'dinto, cècèpon jhâman sè serba maju, jhâman teknologi, bânnya' rèng-orèng, bânnya' na'-kana' ngodâ ka'dinto bânnè hasèl didikan orèng seppo. Tapè bânnya' na'-kana' ngodâ è jhâman samangkèn bânnè hasèl didikan manossa, bânnè hasèl didikan bapa', èbhu. Tapè orèng ka'dinto hasèl didikan HP. Èngghi, bânnya' na'-kana' ngodâ samangkèn ka'dinto, Bu, hasèl didikan HP. Coba tanya'aghi dâ' rèng ka'dinto, rèng kottha èngghi. Sè neggu' HP na'-kana' ngodâna. Sè na'-kana' kènè' samangkèn ampon neggu' HP. È dâlem saarè samalem, 24 jam ka'dinto, na'-kana' ka'dinto, Bu, ana'na sampèyan lebbi bânnya' toju' bi' orèng seppo napa lebbi bânnya' toju' bi' HP? Lebbi bânnya' toju' bi' HP. Nah, mangkèn para rabu samangkèn, karna bânnya' na'-kana' ngodâ, èngghi è jhâman samangkèn bânnè hasèl didikan orèng seppo, tapè hasèl didikan HP, karna bân-arèna lo' bu-ambu bi' HP. Samangkèn muncul na'-kana' ngodâ ka'dinto, Bu, èngghi. Bu, ajâwâb kadâ', he. Muncul na'-kana' ngodâ ka'dinto samangkèn na'-kana' ngodâ sè lo' ètemmo karona. Na'-kana' ngodâ sè anè, èngghi mon kè'-lakè'an ka'dinto bânnya' samangkèn neng Madhurâ. Ghântheng lo' ghântheng, alèm lo' alèm, kerrèn lo' kerrèn, ghi. Tapè wala magaul dâ' bârâ' ka tèmor, ghi. Èngghi. Èngghi samangkèn bânnya' neng Madhurâ ka'dinto ghuru nèghu mon neng HP ka'dinto, Bu. Iyâ, neng Instagram ka'dinto bânnya', neng TikTok jhughân bânnya', ghi. Na'-kana' ngodâ obung lanjhâng dâ' bâbâ, lanjhâng dâ' attas, ghi. Aget-joget, napa sè ding ding dang ding ding, ghi. Napa nyamana, sa? Jamet nyamana, ghi. Ghi. Ente manabi kè'-lakè' mon è-binè'è samangkèn, ghi. Lo' tao towa, lo' tao ngodâ, aget-joget neng adheng kamera, ghi. Napa nyamana? Entok, napa? TikTok. Nah, mangkèn para rabu sekali lagi ajunan èparèngè nikmat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bisa ghâdhuwân para ana', para pottra neng tengnga jhâman samangkèn sè endâ' ajhâr èlmo aghâmana Allah, ka'dinto nikmat sè sangat rajâ dâri Allah, lo' bisa èbhâjâr kalabân dhunnya sanapa bhâi. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Bahkan èdhâbuwâghin sareng sala sèttong ulama, "Ni'amul ilahi alal ibadi katsiratun, wa ajalluha najabatul auladi." Ni'amul ilahi, dhinèng nikmat-nikmatta Pangèran, alal ibadi, ing attassa para kabulâ, katsiratun, ka'dinto bânnya'. Dhâddhi sè ènyama'aghin nikmat-nikmat Allah ka'dinto bukan hanya pèssè, bukan hanya dhunnya. Mangkana samangkèn bânnya' è jhâman samangkèn ka'dinto orèng sè sakonè' dhiddhi' aserro. Dhiddhi' aromasa jhâ' abâ' dhibi' ka'dinto palèng mellas. Aromasa jhâ' abâ' dhibi' ka'dinto lo' andi' kaontongan sakalè, lo' andi' nikmat sakalè. Karna menurut kebanyakan orèng è jhâman samangkèn ka'dinto, Bu, sè ènyama'aghin nikmat ka'dinto pèssè. Oke. Menurut orèng jhâman samangkèn, mon lo' andi' pèssè, berarti lo' andi' nikmat. Nah, ka'dinto pemahaman sè kalèro. Ni'amul ilahi alal ibadi katsiratun. Nikmat-nikmatta Pangèran attas para kabulâ ka'dinto bânnya', bukan hanya nikmat pèssè. Sampèyan andi' soko, ka'dinto nikmat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampèyan andi' tanang, nikmat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Andi' lèsan, andi' mata, ka'dinto kabbhi nikmat paparèng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri'-bâri' ka'dinto abdhina toman acarama, Bu, sareng Kè Malik dâri Bondowoso. Beliau pada waktu itu acarèta ca'èpon toman èonjhâng orèng neng Malaysia. Ka'dinto èonjhâng orèng neng Malaysia, ka'dinto, Bu, orèng ka'dinto orèng soghi. Sala soghi orèng ka'dinto ghi' keluarga kerajaan. Mon keluarga kerajaan neng ka'dissa' nyamana datu'. Nah, ketika èonjhâng bi' datu' ka'dinto dâ' compong neng Malaysia, compong ka'dinto mewah, megah kadhi istana. Mobil polowan ajhir-jhijhir, karyawan bânnya', pembantuna bânnya'. Nah, ketika kèyaè ka'dinto ampon dâpa' dâ' romana orèng soghi ka'dinto, bâdâ na'-kana' kènè' ka'dinto, Pa', ètonton. Sekitar omor 7 taon, ètonton. Soro nyabis dâ' kèyaè, na', nyabis dâ' kèyaè. Ayo mènta barokah du'a dâri kèyaè. Ternyata na'-kana' kènè' ka'dinto sè ètonton ana'na orèng soghi ghellâ'. Aponapa mè' ètonton? Ternyata meskipun ana'na orèng soghi, ghi' sè pèssèna miliaran, ana' ka'dinto ampon buta. Omor 7 taon tapè ampon buta. Lo' bisa ngatèla', lo' bisa nèngalè. Nah, akhir sareng kèyaè kènto ponapa èpanglo', ghi. Ètegghur orèng soghi kènto, "Pak, sampèyan kènto orèng soghi. Pèssèna miliaran, mobil bânnya', romana mewah. Masa' sampèyan lo' nèser dâ' ana' dhibi'? Masa' sampèyan lo' sayang dâ' ana' dhibi'?" Mator ngoca'an kènto. Orèng soghi kènto, "Mè' bisa sè ka'dinto, Kèyaè? Èngghi sampèyan kènto andi' pèssè bânnya', masa' lo' bisa makalowar pèssè sakonè' bhâi? Otabâ samiliar, 2 miliar, ghâbây nambhâi matana ana' kènto malè bisa ngatèla'. Ghâbây ngoperasi matana ana' kènto malè bisa ngatèla'." Nèser, ghi, omor 7 taon, ampon buta, lo' bisa ngatèla' sama sakalè. Akhir ketika èpanglongan nèka, Pak, orèng soghi kènto langsung nangès. Ghi. Pas asapora dâ' kèyaè, "Saporana, Kèyaè. Abdhina kènto bânnè kèng lo' nèser dâ' ana'. Abdhina kènto bânnè kèng lo' sayang dâ' ana'. Tapè abdhina kènto ampon alèng-lèng dâ' rumah sakit-rumah sakit terbaik di seluruh dunia untuk nyarè orèng yang siap mendonorkan mata ghâbây ana' abdhina sampè' samangkèn ghi' lo' mangghi. Padahal kèyaè abdhina kènto siap. Sèttong mata kènto bi' abdhina èbâjâr 5 miliar. Sèttong mata 5 miliar, du mata 10 mil. Tapè kèyaè sampè' samangkèn abdhina kènto ghi' lo' nemmo orèng sè siap ajhuwâl matana. Ghi' lo' nemmo, èngghi, orèng sè siap menyumbangkan matanya, mendonorkan matanya meskipun èbâjâr 10 mil." Wala, Bu, Ibu, bâdâ ajhuwâl, Bu. Nah, sèttong bhâi, Bu, congkel matana sampèyan 5 miliar, Bu. Bâdâ? Oh. Nah, kènto nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala sè bân arè kita rasakan, tapi tidak kita anggap sebagai suatu nikmat karena ampon terbiasa. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Nah, ni'amul ilahi alal ibadi katsiratun wa ajalluha najabatul auladi. Wa ajalluha, dhinèng nikmat-nikmat Allah sè palèng rajâ. Aponapa, Bu? Ponapa nikmat Allah sè palèng rajâ? Najabatul auladi, ka'dinto ghâdhuwân pottra-pottra sè pènter, sè endâ' ngajhi èlmo aghâma, sè onèng carana ibâdâ dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto, ghâdhuwân ana' pènter sè paham èlmo aghâma, sè endâ' ngajhi, apalagi bisa ngajhâr, ka'dinto sèttong nikmat sè sanget rajâ dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè lo' bisa èbhândhingngaghi kalabân nikmat napa bhâi. Nah, aponapa para rabu orèng ka'dinto sè ghâdhuwân èlmo mè' bisa dhâddhi orèng molja? Sè partama, orèng andi' èlmo ka'dinto molja. Èjhâmin molja sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa sè partama, orèng ka'dinto manabi andi' èlmo, Bu, ponapa bhâi sè èkalako pastè nyaman. Orèng mon andi' èlmo pastè yakin. Ghi atè ka'dinto yakin, mantep bahwa ponapa sè èkalako ka'dinto bhârâng sè bhendher. Bahwa sè èkalako ka'dinto bhârâng sè teppa'. Tapè manabi orèng lo' andi' èlmo, ka'dinto biyasana ngalakonè napa bhâi bingong. Atè lo' yakin, ghi' ragu, ka'dinto bhârâng bhendher napa sala. Ka'dinto bhârâng teppa' napa sala. Nah, mangkana abdhina èmot sèttong carèta menunjukkan betapa pentingnya èlmo. Èngghi meskipun ka'dinto èlmo bahasa, Ento ca'èpon almarhum Habib Hasyim toman acarèta lambâ', toman bâdâ orèng Madhurâ, Bu. Orèng Madhurâ ka'dinto mangkat hajji. Èngghi. Nah, mon orèng Madhurâ ka'dinto mangkat hajji, kan lo' bisa bhâsa Arab, èngghi. Lo' bisa bhâsa Arab. Nah, dâpa' dâ' Mekka, neng hotel, tiba-tiba kancana ka'dinto dâteng dâri lowar nyambi koca anyar. Ètanya'aghin, "Ollè dâri emma koca jiyâ?" "Mellè." "Mellè neng kamma?" "Mellè neng toko pèngghir harom," ca'èpon. "Bârâmpa arghâna?" "Arghâna 4 rèal." "Sanapa arghâna, Bu?" "4 rèal." Nah, orèng Madhurâ kènè' karna terro mellè kèya. Tapè la onèng bhâsa Arab. Akhèrra koccèna kancana kènto èghibâ ghâbây conto. Koccèna kanca èghibâ ghâbây conto. Dâpa' dâ' toko, èghi, dâpa' dâ' tokona kocca kènto karna la onèng bhâsa Arab. Akhèrra kèn entar matao kocca. Ngoca' dâ' tokang juwâllâ, "Hmm, ghi. Hmm. Napa artèna mellèya, koc?" Tokang juwâllâ paham orèng Indonesia rè, ghi. La onèng bhâsa Arab. Ngoca' tokang juwâllâ, ajâwâb kalabân bhâsa isyarat jhughân. Ajâwâb ponapa? "Em, ghi." Napa maksodda? Arghâna 5.000. Pas bingong orèng Madhurâ kènto, "Bu, dâmma koca'na tang kanca ghellâ' arghâna empa'. Satèya tokang juwâllâ ngoca' arghâna lèma'." Terro nabârâ. Terro nabârâ dâri lèma' dâ' empa', tapè la onèng bhâsa. Akhèrra mèkkèr, "Apa ca' arep empa', yân? Apa ca' arep empa'? Apa ca' arep empa'?" Mèkkèr, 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 akhèrra nemmo cara. Enga' orèng ka'dinto bahwa abhâjâng dhuhur kènto empa' rakaat. Pas ngoca' dâ' tokang juwâllâ, "Arba'a raka'atin," jâwâb. "Arba'a raka'atin," jâwâb. Oh, tokang juwâllâ paham, woi. Orèng la tao ca' Arab, wis, wis, kala', kala', khud, khud, arba'a raka'atin, arba'a raka'atin. Maneng budi bâdâ kancana adulit. Ngghi. Bâdâ kancana adulit, Pak. Pas ngoca', "Ayo, arapa kabâlâ'aghi, engko' terro mellè kèya." Ngoca' orèng kènto, "Engko' lo' tao ca' Arab apa?" Ngoca' dhibi', ngoca' dhibi'. "Mellèya kèya jiyâ engko' lo' tao ca' Arab apa." Wis la ngoca' dhibi' dâ' tokang juwâllâ. Nah, karna kancana sè noro' kènto cè' terrona mellè kèya. Tapè la onèng bhâsa Arab. Akhèrra mèkkèr, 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 ollè cara. Ngoca' dâ' tokang juwâllâ, "Hmm, engko' ma'muman lillahi ta'ala," jâwâb. Tokang juwâl pas ngoca', "Allahu Akbar." Nah, kènto contona orèng lo' andi', kènto sè partama, Bu. Orèng manabi lo' andi' èlmo kènto ponapa bhâi sè èkalako pagghun nyaman. Sè nomor duwâ', para Bu, orèng ka'dinto manabi andi' èlmo, sakèng moljâna èlmo, sampè' dhâbuna para ulama, lo' bisa èbhândhingngaghi kalabân amal napa bhâi. Meskipun kalabân ibâdâ sè palèng bânnya', meskipun kalabân ibâdâ sè palèng larang. Dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam è dâlem sèttong wasiyat dâ' sahabat Abu Dzar Al-Ghifari. Rasulullah adhâbu, "Ya Aba Dzar, la an taghduwa fata'allama ayatan min kitabillahi subhanahu wa ta'ala." Wahai Abu Dzar, jhâ' sakènga bâ' ajhâlân soko dâri roma dâ' sèttong tempat onto' ajhâr sèttong ayat dâri sakèyan bânnya' ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Khairun laka min an tusalliya mi'ata rak'ah." Ajhâr sèttong ayat kènto lebbi bhâghus daripada abhâjâng 100 raka'at. "Wa la an taghduwa fata'allama baban min abwabil ilmi khairun laka min an tusalliya alfa rak'ah." Mon jhâ' sakènga bâ' ajhâlân soko dâri sèttong tempat dâ' tempat sè laèn, onto' ajhâr sèttong bhâi bab dâri sakèyan bânnya' bab-bab èlmo, ajhâr bab bhâjâng, ajhâr bab pasa, ajhâr bab zakat, otabâ bab-bab sè laèn, kènto dhâbuna Rasulullah, "Khairun laka min an tusalliya alfa rak'ah," lebbi bhâghus daripada abhâjâng sonna 1000 raka'at. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jhughân toman adhâbu, orèng ka'dinto para Bu mon hadir pangajiân, alomampa dâri compo' entar dâ' masjid onto' ajhâr èlmo, ka'dinto ghânjhârânna bahkan bisa padâ kalabân ibâdâ sè palèng larang. Napa ibâdâ palèng larang, Bu? Nah, ibâdâ napa? Ibâdâ hajji. Rèng kottha bâdâ abhâjâng majâr bâdâ? Apasa majâr bâdâ? Tapè manabi hajji, mon samangkèn, Bu, ampèyan adaftar hajji, sala adântè' polowan taon ghi' majâr polowan juta. Samangkèn ngènta mon sampèyan adaftar 2021, palèng insyaallah mangkat saghâmè' taon aghi'. Antrè, Bu, ngghi. Nah, tapè dhâbuna Rasulullah è dâlem sèttong hadis, èsebbhuttaghi sareng Al-Habib Zain ibn Smith dâlem kètabbhèpon Al-Manhajus Sawi, "Man ghada ilal masjid," pasapa orèng alomampa dâ' masjid, dhâbuna Rasulullah, "la yuridu illa ayyata'allama khairan aw yu'allimah." Sobung tojjhuna orèng kènto alomampa dâ' masjid kecuali untuk ajhâr kabhâghusân otabâ ngajhâr kabhâghusân. Entar hadir pangajiân neng kènto Rasulullah adhâbu, "Kana lahu ajru hajjatin tammatin tammah." Orèng ka'dinto sè hadir pangajiân neng masjid, meskipun samangkèn kènto, Bu, osom panyakèt, meskipun samangkèn kènto osom corona, èngghi. Onèng corona, sampèyan? Osom neng kènto. Sobung, èngghi. Kèng onèng, sampèyan? Oh, la onèng, ghi. Oh, tako' ghulâ bâri' teman èko video, Bu. Ghi. Kènto bâdâ bâ-embâ, ghi, jhâ' nyamana bâ-embâ, ghi. Omor 70 taon palèng. Bi' Pa' Kalèbun kènto èberri' bantuan langsung tunai, ghi, nyamana napa? BLT. Èberri' bherrâs, èberri' pèssè. Bâdâ sè ollè bantuan kènto, ghi. Nah, akhèrra karna mè' buruna bâdâ bantuan, kasambu' èbhu kènto. Pas atanya dâ' Pa' Kalèbun, "Pa', kènto bantuan dâri sèra? Mè' cè' lambâng orèng mèrri' bantuan." Ngoca' Pa' Kalèbun, "Ano kènto, Bu, bantuan corona." Ghi, bantuan, pas nyaot èbhu kènto, ghi, mèsem pas nyaot, "Alhamdulillah, malar moghâ corona lanjhâng omor," jâ, pon. Makin sangghu nyamana orèng, ghi. Nah, kènto, Bu, meskipun sampèyan samangkèn bâdâ è jhâman corona, jhâman panyakèt, Mekka ghi' lo' bukka', mangkèn lo' bisa haji, lo' bisa umroh. Tapè kalabân hadir pangajiân neng masjid, dhâbuna Rasulullah, bhâkal ollè ghânjhârân haji sè samporna, sè ètarèma sareng Allah Subhanahu. Malar moghâ bisa èpastèya sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâpa' dâ' Mekka Madinah. Amin, Allahumma. Malar moghâ bisa èpastèya sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala haji umroh alin-bâlin. Amin, Allahumma. Amin. Terro haji ghi, Bu? Terro dâpa' dâ' Mekka? Ongghuwân? Serius? Andi' pèssè? Bârâs sampèyan, Bu? Alhamdulillah, on bârâs ngghi. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Nah, bân polè para rabu nomor tello'. Orèng ka'dinto manabi ghâdhuwân èlmo, ibadana kènto pastè ghâmpang. Ghi. Karna ponapa è jhâman samangkèn kènto para rabu bânnya' orèng aibâdâ malarat. Bukan karna aghâma Islam malarat, bhunten. Tapè karna orèng ka'dinto maberrâ' attas abâ' dhibi'na. Gara-gara orèng ka'dinto lo' andi' èlmo. Karna ponapa orèng aibâdâ kènto bukan hanya butuh khoso', bânnè kèng butuh semangat. Tapè orèng ibâdâ kènto sè palèng penting butuh èlmo. Contona bhâi samangkèn bânnya', Pa', Bu. Ghi orèng dhisa gara-gara lo' ghâdhuwân èlmo, ibâdâ kenceng, ibâdâ semangat, tapè gara-gara lo' ghâdhuwân èlmo, orèng ka'dinto èkennèng panyakèt was-was. Sè ka'dimma dhâbuna para ghuru lakar was-was ka'dinto sering kali ditimbulkan akibat kesalahpahaman. Conto ghi samangkèn bânnya' rèng dhisa ketika abhâjâng, ketika abhâjâng kènto takbir bhâi sampè' setengah jam, ghi. Atakbir sampè' setengah, lo' rè-marè. Aponapa atakbir, Bu? Ghi, Allahu Akbar. Ghi lo' mantep, ghi lo' yakin, atakbir polè, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Èlang-ulang takbir sampè' 20 kalè, sampè' 30. Ketika ètanya'aghi ana' bapa', "Mè' atakbir ghân 20 kalè, mè' lo' makala bhâjâng janaza, bhâjâng janaza bhâi takbir lèma kalè." Anapa jâwâbbhâ? Cè'pon niyatta ghi' lo' maso'. Niyatta ghi' lo' dâteng. Nah, ka'dinto orèng sè sala paham tentang niat. Orèng lo' toman ngajhi sala paham tentang niat. Orèng ka'dinto manabi toman ngajhi, ngajhi ka'dinto lè'-alè' neng madrasah ka'dinto, sè ngajhi kètab fikih pastè onèng bahwa pengertian dari niat ka'dinto adalah qasdu syai'i muqtaronan bi fi'lihi. Sè nyama'aghi niat ka'dinto bânnè ucapan di dalam lisan, bânnè. Sè nyama'aghi niat ka'dinto bânnè oca'. Tapè sè nyama'aghi niat adalah tujuan melakukan perkara, ghi, tujuan untuk melakukan perkara di awal perbuatan tersebut. Dhâddhi, conto manabi sampèyan abhâjâng dhuhur, èngghi, abhâjâng dhuhur pas atakbir, "Allahu Akbar." È dhâlem atèna sampèyan andi' tojjhuwân, è dhâlem atèna sampèyan teppa'na atakbir bâdâ sejjhâ. Engko' abhâjâng dhuhur empa' raka'at. Ka'dinto ampon cokop ènyama'aghi sebagai niat. Mangkana sè nyama'aghi niat ka'dinto, Bu, Pak. Ghi, lo' osa èpadâteng, dâteng dhibi'. Karena sekali lagi yang dinamakan niat tojjhuwân. Sedangkan orèng manabi ngadhep kiblat, akoca'an, asarongan, marè awudu, pastè tojjhuwân abhâjâng. Sobung orèng asarongan, akoca'an, marè awudu, madhep kiblat, tojjhuwân ngarè' sobung, ghi. Pagghun tojjhuwân abhâjâng. Sampè' bâdâ toman orèng ngoca' dâ' ghulâ, Pak, ghi. Bulân Pasa, ghi, lagghu. Orèng lakè' bânnè orèng binè'. Ngoca', "Ra, abdhina samangkèn lo' apasa." Lo' mè' dâ' iyâ. Èngghi. Malemma loppa aniyat, ca'èpon. Malem loppa aniyat. Tapè orèng ka'dinto ngako loppa aniyat, malem asaor. Oke. Malem asaor, tapè ngako loppa. Ternyata menurut pemahaman orèng ka'dinto, yang dinamakan niat adalah ucapan nawaitu shauma ghadin an ada'i, ghi, fardhi syahri Ramadhana, ghi. Marèna bhâjâng atarawih. Ka'dinto yang menurut orang ka'dinto yang dinamakan sebagai ini. Akhirnya karena malem lo' abhâjâng tarawih, lo' maca nawaitu, èsangghu abâ' dhibi' ghi lo'. Nah, ka'dinto kalèro. Ka'dinto pemahaman sè kalèro. Sekali lagi, yang dinamakan niat ka'dinto bânnè ucapan. Meskipun sunnah mengucapkan niat, tapè sè nyama'aghi niat ka'dinto tujuan di dalam hati. Dhâddhi, sampèyan, Bu, teppa'na abhuka pola, ghi, otabâ teppa'na lem-malem ngèdhing orèng adarusan neng masjid. Pas sampèyan enga', "Oh iyâ, satèya bulân Pasa. Satèya bulân Pasa, dâgghu' engko' apasa'a polè." Sampèyan andi' tojjhuwân, andi' sejjhâ, dâgghu' apasa'a polè. Ka'dinto tojjhuwân ampon cokop ènyama'aghi sebagai niat. Nah, mangkana jhâ' sampè' sala paham. Mon sampèyan sampè' sala paham, ka'dinto bhâkal kennèng panyakèt was-was. Ceppet èkennèng panyakèt was-was, ghi. Contona polè, Bu, bânnya' samangkèn orèng ka'dinto gara-gara lo' ghâdhuwân èlmo, bânnè kennèng was-was niat. Samangkèn rèng dhisa bânnè ka'dinto bânnya' kennèng panyakèt was-was najis. Contona ketika neng jeddhing ampon asoccè, ampon mecco soko, ampon samporna. Kalowar dâri jeddhing, kalowarra ghi' lo' yakin. Ghi' atèna ka'dinto ghi' lo' mantep, jangan-jangan tang soko ghi' kennèng najis. Jangan-jangan tang soko ghi' lo' soccè. Akhir èbecco polè, ghi. Kalowar dâri jeddhing ghi' lo' yakin, abâli polè. Èbecco polè, ghi. Sampè' bânnya', Pa', orèng gara-gara kennèng panyakèt was-was najis ka'dinto, ghi. Neng jeddhing ka'dinto maso' kol 11 dhuhur, para' dhuhur maso'. Kalowar dâri jeddhing rip-mangrip. Ghi. Gara-gara kennèng was, sampè' bâdâ kancana ghulâ, Bu, acarèta. Ca'èpon mènta solusi, ra, ghi. Kadhi ponapa ka'dinto malè orèng ka'dinto bârâs. Ka'dinto ghâdhuwân kanca, sakèng sarana was-wassa, neng jeddhing ka'dinto 2 arè 2 malem lo' war-kalowar. Nah, ka'dinto was-was yang ditimbulkan akibat lo' ghâdhuwân èlmo. Manabi orèng ghâdhuwân èlmo toman ngajhi onèng bahwa mon kita ka'dinto entar dâ' jeddhing, Bu, ghi, sampèyan ma' bapa' entar dâ' jeddhing asarongan. Pas aromasa bâdâ aèng sè alettèk dâ' aèng, dâ' sarongnga. Ghi. Bâdâ aèng sè kennèng dâ' sarongnga. Tapè atè ghi' ragu, ghi' lo' yakin, sarong tapè aèng kènto, aèng soccè napa aèng najis. Atè kènto ghi' lo' yakin, maka sarong kènto ghi' pagghun èhokomè soccè. Èngghi kita lo' bisa menghukumi bhârâng kènto najis hanya gara-gara mangmang, hanya gara-gara keraguan. Nah, mangkana sekali lagi, orèng ka'dinto manabi onèng èlmo, ibadahna pasti ghâmpang. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Nah, mènangka ka'dinto para rabu ngèrèng, ghi, para pottra, para ana' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto ampon èparèngè nè'mat. Èngghi berupa endâ' ajhâr èlmo aghâmana Allah, berupa endâ' ngajhi Al-Qur'an, onèng kadhi ponapa carana abhâjâng, carana apasa, carana aibâdâ. Ngèrèng ajunan sebagai orèng seppo kènto wajib asokkor. Kadhi ponapa cara asokkor orèng seppo? Kènto orèng seppo kodhu onèng, kodhu sadar meskipun sampèyan, Pa', Bu', mamaso' pottrana dâ' madrasah. Tapè sampèyan kodhu onèng tanggung jawab ghâbây mateppa' akhlakka ana', bahwa tanggung jawab ghâbây mabhâghus tèngkana ana', ghi, tanggung jawab ghâbây adidik ana' kènto bânnè tanggung jawab ustad. Kènto bânnè tanggung jawab ustadzah, bânnè tanggung jawab ghuru. Tapè mateppa' tèngkana ana', mabhâghus akhlakka ana', ka'dinto tanggung jawab sampèyan sebagai orèng seppo. Nah, mangkana carana adidik ana', para rabu. Dhâbuna para ulama, Al-Imamur Ramli adhâbu è dâlem kètab Riyadatus Sibyan, "Wal yattabi' fi'lal kiramil asfiya as-solihinal muttaqinal auliya." Na'-kana' kènto, Bu, mon terro dhâddhi orèng saè, ngèrèng molaè dhâri ghi' kana' ajhârin nèro lampa-lampana orèng-orèng sè saè. Ajhârin nèro akhlak-akhlak para ulama. Ajhârin nèro akhlak-akhlak orèng sè semma' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Samangkèn kènto bânnya' orèng seppo ketika ana' kènto ampon rajâ. Ketika ana' kènto ampon dewasa, orèng seppo kènto aserro. Pas nyabis dâ' kèyaè mènta wa-duwa, mènta mal-amalan, mènta rat-sarat. Kèyaè kènto pottra abdhina lo' atoro' oca', pottra abdhina kènto mellèng. Mon bhâsana rèng tèmor, pottra abdhina kènto masakat. Ghi. Alabânan dâ' orèng seppo, bahkan dhujân ngoca' kasar dâ' orèng seppo. Nyo'on rat-sarat kadhi ponapa carana ana' ka'dinto bisa atoro' oca', bisa abhâktè dâ' orèng seppo. Nah, orèng seppo kènto lo' sadar bahwa anak menjadi seperti itu gara-gara hasil didikan orèng seppo. Gara-gara dhâri ghi' ana' kènto ampon èpabiyasa'aghin atoro' dâ' orèng-orèng sè lo' ghenna', atoro' dâ' orèng-orèng sè lo' saè. Conto sederhana samangkèn ketika bânnya' orèng Madhurâ, ghi, ghâdhuwân pottra ghi' buru lahir. Kènto kan biyasana nyabis dâ' kèyaè, nyabis dâ' ustad, èngghi. Salaèn mènta du'a, jhughân mènta nyama. Ghi' jhâringan mènta nyama dâ' kèyaè, sareng kèyaè èberri' nyamana orèng-orèng sè, èberri' nyamana para nabbhi. Ghi, mon lakè' èberri' nyama Muhammad, otabâ Ahmad, otabâ èberri' nyama Abdullah, otabâ èberri' nyama Ismail, nah, kadhi nyamana ghulâ, ghi. Èberri' nyama-nyama sè saè. Mon binè' èberri' nyama Khadijah, otabâ Fatimah, otabâ Aisyah, otabâ Zainab, otabâ nyama-nyama laèn sè ghâdhuwân ma'na sè saè. Aponapa tojjhuwân? Tafa'ulan, rep-ngarep bhâghus. Ghi, ana' ka'dinto èberri' nyamana orèng-orèng sè saè, ngarep bhâghus malar moghâ jhughân dhâddhi orèng sè saè. Nah, samangkèn kènto, Bu, Pa', bânnya' orèng Madhurâ ampon èparèngè nyama bi' kèyaè, ampon ghubâr dâ' compo', nyama sè èberri' kèyaè kènto lo' èangghuy. Ghi. Aponapa? Ghi, ketika ampon èberri' nyama mon lakè', berri' nyama rèya Muhammad, otabâ Ahmad, otabâ Abdullah, otabâ Fatimah mon binè', otabâ Aisyah, lo' èangghuy. Napa cèpon? Nyamana kurang gaul, ghi. Nyamana kurang gaul, cèpon ghi nyamana kènto nyama kona. Bânnè nyama kekinian. Akhèr ana'na bânnè èberri' nyamana orèng-orèng sè saè, bânnè èberri' nyamana para ulama, bânnè èberri' nyamana para nabbhi. Ana' ka'dinto èberri' nyamana para artis. Berri' nyamana artis, èberri' nyamana pemain film, pemain sinetron, èngghi. Nè' binè' èberri' nyama Andin, èngghi, Bu. Sè lakè' èberri' nyama Aldebaran, èngghi. Atoro' pemain sinetron Ikatan Cinta. Nah, ka'ènto, ghi, molaè dhâri ghi' kana' ampon èpanèro dâ' orèng-orèng sè lo' saè. Ampon èpanèro pemain sinetron, ampon èpanèro pemain film. Jhâ' heran manabi ana' ka'ènto tumbu dewasa, dhâddhi orèng sè lo' andi' akhlak, dhâddhi orèng sè lo' abhâktè dâ' orèng seppo. Karna ponapa? Molaè dhâri ghi' kana' ampon terbiasa nèro orèng-orèng sè lo' saè. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Dhâddhi ngèrèng para rabu èngghi para pottra ka'dinto, pottrana ajunan, ongghu-ongghu jâgâ, ghi. Salaèn kalabân anasèhatin, salaèn kalabân adu'aaghin, ghi. Ajunan ka'dinto jhughân kodhu memberikan conto sè palèng saè ghâbây ana'. Ghi. Jhâ' sampè' sampèyan ka'ènto makon sèttong parkara, tapè sampèyan dhibi' lo' ngamallaghin. Ana'na bân arè ro-soro kodhu dâ' iyâ, kodhu dâ' iyâ, kodhu dâ' iyâ. Soro abhâjâng, èsoro ngajhi. Ghi. Èsoro nèka, èsoro nèka. Tapè abâ' dhibi' bapa' ebhung lo' ngalakonè kabhâghusân sama sakalè. Ana'na rip-mangrip soro dâ' langghâr, soro ngajhi. Tapè bapa'na neng roma salalu abhâjâng ko'-roko'an. Ebhung ghi, ana' ka'ènto bi' ebhu soro ngajhi dâ' langghâr. Tapè abâ' dhibi' neng roma salalu ngajhi, HP-HP-an nèngghu sinetron. Jhâ' heran manabi ana' ka'ènto èngghi lo' ajhâlânnaghi parèntana sampèyan, aponapa karna sampèyan ka'ènto lo' ngamallaghi. Mangkana lambâ' para rabu toman bâdâ sèttong carèta, ca'èpon bâdâ orèng nyabis, ghi. Bâdâ orèng nyabis dâ' Syekhona Kholil Bhângkalan. Ka'ènto orèng ka'ènto nyabis nyambi pottrana. Pottrana ghi' ana', omor 7 taon otabâ omor 8 taon. Mator, "Kèyaè, abdhina mator. Ka'ènto abdhina ghâdhuwân pottra, Kèyaè, mellèng. Lo' atoro' oca'. Sala mellèng, lo' atoro' oca', ghi' ghâdhuwân kabiyasaan jhubâ'." Ponapa kabiyasaan jhubâ' bân arè ka'ènto, Bu, bi' na'-kana' kènè' ka'ènto sè èkakan bânnè nasè'. Bânnè ngakan nasè', bânnè ngakan jhuko'. Tapè bân arè ka'ènto sè èkakan manèsan. Sè èkakan ka'ènto bân arè ghulâ lo' bu-ambu. Abdhina ka'ènto tako', Kèyaè. Pottra abdhina ka'ènto ghi' kana' ampon kennèng panyakèt kencing manis. Dhâddhi abdhina samangkèn ngajunan nyo'on wa-du'a. Kadhi ponapa kèrana pottra abdhina ka'ènto bisa atoro' oca', bisa ambu sè ngakanan ghulâ. Nah, Syekhona Kholil langsung malaèn. Tapè atanya dâ' bapa' ka'ènto, "Pa', sampèyan bân arèna ngènom kopi èngghi?" "Èngghi, Kè." "Kaulâ atanya polè, sampèyan manabi ngènom kopi bâ' ècampor sareng ghulâ?" "Oh, èngghi, Kè, malè manès, malè saè campor bi' ghulâ." "Mungkin saka'dinto samangkèn sampèyan ghubâr molè, samènggu aghi' abâli polè ka kanto." "Oh, èngghi, Kè, èngghi." Molè bapa' ka'ènto. Molè samènggu aghi' nyabis polè. Ketika pertama kali dâpa' dâ' dâlem, ghi, teppa'na nyabis untuk kedua kalinya, Syekhona Kholil ka'ènto langsung adhâbu dâ' ana' ka'ènto kalabân sèttong nasèhat. Ponapa ca'èpon beliau dâ' na'-kana' kènè' ka'ènto? "Cong, ambuin, yâ, sè ngakanan ghulâ. Ambuin sè ngakanan ghulâ." Masya Allah, Bu, yâ, meskipun hanya kalabân sèttong nasèhat, na'-kana' kènè' ka'ènto mulai saat itu ambu total lo' ngakanan ghulâ. Bhunga bapa' ka'ènto èngghi, bhunga senneng. Tapè ghi' pagghun bertanya-tanya. Mèkkèr bapa' ka'ènto mon kèng lakar Syekhona Kholil rèya orèng wali. Mon kèng lakar Syekhona rèya orèng sè semma' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, du'ana mandhi mustajab. Arapa mè' ghi' mènta bâkto samènggu? Nyabis polè dâ' dhâmmangan, dâ' Syekhona Kholil. "Kèyaè, alhamdulillah, mator sakalangkong samangkèn pottra abdhina ka'ènto ampon atoro' oca'. Ampon ambu sè ngakanan ghulâ kalabân barokana ajunan, kalabân barokana nasèhat ajunan. Tapè ta' langkong, Kèyaè, abdhina ghi' pagghun kasambu'. Aponapa ajunan ka'dinto mè' ghi' nyo'on bâkto samènggu? Mon lakar dhâbuna ajunan kèto manding, aponapa ghi' nyo'on bâkto samènggu? Pas adhâbu Syaikhona Kholil, "Saka'dinto, Pa'. Sampèyan kènto bân arè makon na'-kana' kènto ambu ngakan ghulâ. Ambu, cong, ngakan ghulâ, ambu ngakan ghulâ. Tapè sampèyan dhibi' bân arè ngènom kopi, kopi ècampor bi'... Dhâddhi ocang sampèyan lo' amanfaat. Ocang sampèyan lo' mandhi, aponapa sampèyan makon parkara abâ' dhibi' lo' ngamallaghi." Nah, sedangkan ghulâ, Pa', aponapa mè' mènta bâkto samènggu dâ' sampèyan? Ghi, karna è dâlem bâkto samènggu ka'dinto ghulâ, dhâbuna Syaikhona Kholil, ghi, ghulâ ka'dinto, Pa', è dâlem bâkto samènggu apasa lo' ngakan, malè ponapa? Malè pantes malaè na'-kana' kènè' ka'dinto ambu ngakan ghulâ. Nah, mangkèn para rabu, hikmah yang bisa kita ambil dari cerita ka'dinto bahwa ajunan mon terro mabhâghus ana', mon sampèyan terro mateppa' ana', langkah pertama ka'dinto pateppa' kaadâ' abâ' dhibi'. Pabhâghus kaadâ' abâ' dhibi', padhâddhiyâghin abâ' dhibi' ka'dinto conto sè palèng bhâghus ghâbây ana'. Dhâddhiyâghin abâ' dhibi' ka'dinto suri tauladan terbaik ghâbây ana'. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Para rabu sè bhâdhân abdhina molja'aghin, ka'dinto kèrana sè bisa abdhina sampèyaghin, nyo'on sapora manabi bâdâ kakalèrowan, kacangkolangan è dâlem tèngka, è dâlem dhâbu, langkong-langkong dâ' para kèyaè, langkong-langkong dâ' para masyayikh, dâ' para ulama. Malar moghâ ponapa sè abdhina sampèyaghin ta' kasakone' bisa manfaat ghâbây ajunan sadhâjâ, ghâbây para wali murid, ghâbây alè' santrè, langkong-langkong ghâbây abdhina pribadi. Wa hadza minni wa akhiran, wa billahi taufiq wal hidayah, wa ridha wal inayah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.